Iyalo, nandi mu tokelife vamwatate vaholike muJesus Kristus monguloshi yonena omafiku aa nokuli eli 20 noixupe ili 2 omwedi otimulongo odula 2025 noixupe ili 5. Onde lineekela opo muli omuli nawa. Efilonghenda lOmwene ole mu humbata tuu kombinga oko? Aye, fye efilonghenda ole tu humbata. Twe uya po opo tu ninge yo owandaxa yetu yokonguloshi, tu likanghamekele komatumbulo taa tumbulwa kuJob, ekapiteli etimulongo netine, ovelise yotete nonivali oyo tai tumbula. Omunhu a dalwa komwalikadi ota kala po omafiku manini, ndele ta kuta oupyakadi. Ota kulu ngaashi onhemo ndele ta lembe, ta faduka po ngaashi omudidimbe, ita kalelele. Omunhu a dalwa komwalikadi, oshitya tashi tu pe o-assurance asho nekwashilipaleko kutya omunhu a dalwa komukainhu, ya atushe ovanhu tuli mounyuni hata dalwa kovanhu, ya nande pena ngoo ehongelo olo tali tu hongo tali ti otwa shitwa ko origin yetu kwi otwa shitwa nande twa dalwa komukainhu, Jeremia yetu ote tu pe natango ekwashilipaleko limwe tali ti, Manga inandi ku shitila medimo lanyoko, ya kokutya Omwene okwe tu shita, ndee eshi e tu shita, te tu pe nee tu dalwe, tu dalelwe mounyuni omu, hatu dalwa komukainhu. Eshi nee twa dalelwa mounyuni omu, mounyuni otwa etamo ashike ndee inatu uya okukala mo. Umwe nokuli ota ti ounyuni kau shi eumbo letu lokukala. Umwe ota tumbula ta ti ondi mweenda apa itei kala po. Umwe ota tumbula ta ti nda djuulukwa keumbo ndiye mounyuni ou ndi dje. Novaimbi tuu vahapu vahapu tava imbi ngaashi mukwao ta ti, Kalunga omunene ndi udite exulilo laashishe, omutokoli womunhu keshe te ya ta holoka. Ndele naava ve li meembila otava eembila otadi ka yandja mo vafya ve li mo. Sha yela kutya ope na osho tashi tumbulwa twa pewa nee oshi oshinima shotete poluhaela kutya otwa dalwa ndele itatu kala po tu kalelele. Fiku limwe lomomafiku ame naave otashi dulika tu ka joina yo ehangano lovakwamungu, ehongelo limwe osho tali ti. Otashi dulika yo hatu ka joina ongudu inene yeemwenyo odo dili moshovafi. Otashi dulika yo hatu ka joina ehangano ya laavo tava tongwa ve li mwaasho hashi ifanwa purgatory. Otashi dulika yo hatu ka omalutu etu taa ka shama nowishi ngaashi tashi tumbulwa. Umwe ota ti okwa koshilongo shava vehena omapaya. Umwe ota tumbula ta ti omunhu okwa ka likola eemheke. Umwe ota ti okwa mana oweenda waye wokwedu. Umwe ota ti okwa xulifa. Umwe ota ti okwa tokoka. Otwa hala nee tu shiive ngaha nokutya nokulidimbulukifa ngaha monguloshi yonena omumwatate omuholike kutya otu li po okafimbo elela kaxupi ngaashi naana omwiimbi umwe a tile ounyuni kau na wamukweni, kau na wanyoko naxo, yo kau na omhito imwe hatu dulu okuliitangela shaashi opo twa enda po ashike. Nokala nelimbililo ngeenge to udu taku tiwa umwe ke ko vali, umwe okwa tembuka, umwe a mana oweenda waye wokedu, shaashi Job wetu oo natango ote tu lombwele ta ti omafiku aye a pangelwa nomhangela nomuvalu weehani daye owa ufwa kulyelye? KuKalunga kaye. Ye okwa tendelwa ongaba vati ita dulu okwiinuka. Osho ngoo ndi wete kutya efyo ola ninga ombinga yetu, la ninga ombinga yange nayoye. Efyo olo otali tumbulwa po nande inali tongwa meyukililo eshi Job ta ti, vati ota kala nokukula ngaashi onhemo ndele hauxuuninwa ota lembe. Ta lembe nee ngahelipi? Ta lembe ashike a nyika ounghundi, ita lembe ashike ke ovanhu ve wete ngoo kutya paife eshi okwa ya embwaelo ndee ota ningi ngahelipi? Ota lembe ndee ta kukuta po sheke. Ngaashi naanaa Jesaja te tu lombwele mekapiteli laye lomilongo nhe ta ti, Ombelela aishe ngaashi omwiidi newapalo layo otai ningi shike? Otai kukuta. Onghee nee omumwatate omuholike, taku tiwa ohatu ka faduka po ngaashi omudidimbe mokukalamwenyo kwetu fye eshi tu li monghalamwenyo. Otu na efimbo lixupi mounyuni, ndele ohatu ningi ngahelipi? Ohatu ka fiya po onghalamwenyo ei. Onghee nee nomatumbulo aa ohatu kumikwa ashike kuJob kutya ohatu ka ya fiku limwe lomomafiku oko kuhe na elidilululo openi nee? Okonima yombila. Job ote tu londwele ngaho noitya ipu opo tu ninge shike? Tu tye oho, mboli vakwetu, fye otu enda apa, natu ninge shike? Natu longekide omaumbo etu ngaashi Hesekiel ta lombwelwa taku tiwa, longekida eumbo loye, osheshi ou na okufya, ito kala po. Eumbo ohandi li longekida nee ngahelipi? Ongeenge handi litula mwaau te litumbula ye mwene ta ti, Aame ondjila, aame oshili, aame omwenyo. Eshi nde litula mo muye, mondjila oyo omo haipitile ndi dule okuya kuKalunga, moshili oyo tai tongwa kutya oshili oilipipo, oshili oyo ei tai ti eulu nedu otali xulu po, ndele ondjovo yange itai xulu po nande. Oshili oyo tai tu lombwele nokutya Tete ovafi muKristus tava ka nyumuka, nokuli otaku tiwa nokuli, Aame enyumuko nomwenyo, ou ta itavele nge ota kala e nomwenyo nande na hangike a fya. Ohatu litula peni? Ohatu litula moshili oyo. Oshili oyo ei nokutya ava itava itavele Kalunga naava itava kala muKalunga ova teelela oku ka ninga shike? Oku ka kala mekano laalushe nomefyo laalushe ngaashi tashi tumbulwa. Oshili oyo tai tumbulwa oyo nokutya, omunhu ou ta yapuka mo mondjila yeendunge ota ka tulumukwa moshiongalele shoiluli. Aishe osho otashi tu lombwele ashike shike? Oyo oshili oyo. Yo oshili oyo ei nokutya, kutya itatu kala mo mounyuni. Sho osho u wete Jesus ta pula epulo ta ti, Olyelye womokati keni nande e na oshisho ta dulu okuwedela omafiku okukalamwenyo kwaye? Efyo ngeenge tali uya, taku tiwa, Nombelela aishe otai ke shi mona, ngeenge omufudo, kutya okanya kOmwene okwe shi popya, ngeenge omufudo wOmwene tau pepe po, kape na ou ta dulu okutya, Ahawe, ame inandi hala okufaduka po. Oshili oyo ei kutya, Ahawe, Ame inandi hala okufya, kape na ou ta dulu okuninga ngaho. Yo oyo oshili i li po, itai holekwa. Onghee nee omumwatate omuholike, eshi hatu ende hatu taalele handiyaka yaGolgata yomeenghalamwenyo detu, Kalunga na file nge onghenda ye ne ku file onghenda, tu dule okuninga shike? Okulongekida eumbo letu nokulilongekidila efiku linene li li komesho twe li taalela tuhe li shii olo tali ke uya, taku tiwa nokuli otali uya ngaashi ondjodi nongaashi shike? Omulunga te ya mokati koufiku ngeenge efyo tali ku faukile. Omuwambo ota ti, Ya kolongwa ihai linangele. Kokutya, loye ngeenge le ku taalela, ku na kutya oto li henukile peni. Onghee nee, melilongekido omu otashi tu kwafa yo tu dule okuninga shike? Okuninga keshe eshi tu na oku shi ninga manga tu na okamhito, manga inatu lemba nomanga inatu faduka po nokutuka po ngaashi omudidimbe. Oshihopaenenwa, Omunhu waKalunga penya onda tumbula po ndishi elidilululo, tapu tongwa ngoo taku tiwa konima yombila kaku na elidilululo, omunhu ta ti ohandi lidilulula naana shaashi oku handi ka ya itai ka mona omhito yokulidilulula. Ohandi itavele naana Kalunga nOmona waye Jesus Kristus, ndee handi litula muye, ndee handi lineekele muye shaashi oku handi ka ya itandi ka mona omhito yokwiitavela. Oshihopaenenwa, Ohandi longo naanaa noudiinini, shaashi okwa tiwa eitavelo eli lihe na oilonga ola fya, shaashi oku nda yuka kaku na shike, kaku na sha oilonga ndi ka dule okuholola eitavelo lange. Ngeenge otashi pula Kalunga koye u mu longele, mu longela manga u li mounyuni, manga ino lemba nomanga ino tuka po ngaashi omudidimbe. Ngeenge otashi pula Kalunga koye u mu imbile, mu imbila manga u li mounyuni, manga ino lemba nomanga ino tuka po ngaashi omudidimbe. Ngeenge otashi pula nokuli u ende u mu konge, Mu konga manga nokuli ino lemba nomanga ino tuka po ngaashi omudidimbe. Tu kwafe yoo vakwetu, to ti, Oku nda yuka vakwetu, ihaku yandjwa oikwafa manga ndi li mokati kovanhu, ohai va kwafa. Tu dule yoo okuninga shike? Okuhekeleka vakwetu, unene tuu eshi tu li mounyuni tau lili ngaha, to ti, Vakwetu ame, oku nda yuka ihaku yandjwa omahekeleko, nai hekeleke ovanhu manga ndi li puvo. To ti, Vakwetu ame oku nda yuka ihaku ningi shike, ihaku. Ihaku fiwa elwenya pomalungushu, ndele kombada yedu oku oko ashike hatu dulu okufiya omadina etu, naashi nee hatu a fiye ko hatu ka lemba ngaashi ongala yali ina oshinge nongaashi omudidimbe wali po tau faduka po. Natu ninge shike? Let us change our way and create good memory, opo mongula ovanhu veke tu popye nawa, veke tu hokolole nawa, vo veke tu dimbuluke yoo nokomapupi tae uya, shaashi ngee hasho ohatu dimbwa yoo omudidimbe kutya owali uli ngahelipi, ndele nafye hatu ka dimbwa kutya otwali tuli ngahelipi. Ohatu dimbwa yoo kutya ongalo oyali ina oshinge shili ngahelipi, ndele nafye hatu ka dimbwa kutya otwali tuna oshinge shili ngahelipi. Onghee natu lixupipikeni koshipala shaKalunga, fye tu ilikaneni. Kalunga waalushe omunaenghono adishe nomunamapangelo aeshe, otu li monguloshi ei. Onguloshi ei Jehova te tu kumike netumbulo olo ledimbulukifo tali denge omufindo nokutya fye otu na efimbo lixupi mounyuni, itatu kala po ndee ohatu tuka po diva, itatu kala po ndee ohatu lembe diva, itatu kala po ndee ohatu fi. Nongeenge hatu fi, Kalunga ketu, fye itatu ka kala mo vali mounyuni omu noitatu ka mona vali omhito yokwaalukila mo. Tu kwafa nee Kalunga ketu manga tu li mounyuni nomolweendo nghalamwenyo lokombada yedu oku, tu ku konge, tu ku dilaadile, tu ku shipunune, tu ku shikule, tu ku itavele, fye tu lineekele shili meameno loye, fye tu dule yo okulonga keenghono doye nopahalo loye ngaashi we tu lombwela eshi to ti, Hola omukweni ngaashi u lihole mwene. Tu kale tu hole vakwetu opo va dule oku tu ninga shike? Oku tu diladila mongula ngeenge tuhe po vali, ve shi kutya otwa kala puvo. Tu kwafa yo tu dule nafye oku ka kwafwa kuvakwetu va dule oku tu tumba omalutu etu a mwena, shaashi nafye otwali hatu va yakula manga twali mokati kavo. Ohatu pula nee Kalunga ketu eshi hatu kala monghalamwenyo ei, tu longa yo okuvalula omafiku etu okukalamwenyo aa a xupako, tu longa yo oku ku lineekela mefimbo la xupako, tu longa yo nghene tuna okulidilulula nonghene tuna yo okuwapaleka eendjila detu opo ngeenge hatu ka fya tuye nondjila oyo imwe aike oyo ondjila twi tambule nena. Ondjila oyo oyo Jesus Kristus ou te lipopi ta ti, Aame ondjila, aame oshili, aame omwenyo, kape na ou te uya kuTate ngeenge ina pita mwaame. Paife Kalunga oXe, Kalunga Omona naKalunga Omhepo Iyapuki. Amen. Natu nangale po nawa omumwatate omuholike naJesus Kristus. Amen.